Ndiye timafuna ndithu kuti tidziwe moyo wawo weniweni, nokuti kupatula zimene anthu amadziwa nazozo, iwowa kodi ndi ndani, ayenda motani, nanga padakali pano pa zinthu zili motani? Ine langa dzina ndifungayi Mutsinze. Ndikupempheni kuti tikhale imodzi mpulogalamu yathu ilero. Ndili ndi Limbani Chibwana, mnyamata wamtali kwambiri. Zamba ndi chipomwe. Mnyamatayu ngwamtali kwambiri. Sindikudziwa zonena kuti zimakhala bwanji m'mastudiomu. Zimaphweka mwina akakhala producer, koma ndeti nchachidziwikirenso ndithu mpando uja timayenera kuchita adjust, olo stand ya microphone timayenera tiyonjezere ndithu, chifukwa ngwamtali kwambiri. Ndipo mpando wake ndi wautali kwambiri. Komabe ndakulandirani. Tathokoza kwambiri. Ayi, koma mulipo angapo ndithu, achina Physics, achina Yankei nde Timalimba mtima. Kumalimba mtima. Timalimbitsana mtima. Kumalimba mtima. Ndakulandira. Zikomo kwambiri, Fungayi. Ine Limbani Chibwana, mwina tisanadziwane ngati munthu ndi munthu mnzake, koma dzina Limbani Chibwana ine ndinayamba kulimva ndithu mwina mu chaka cha 2002 ngati woyimba. Chakutsogoloku tidadzaona ndithu kuti Limbani Chibwana wayamba kujambula ndithu anthu oyimbanso akuluakulu ngati achina Skefa Chimoto, Lucius Banda ndi ambiri. Komabe zambirizo nzimene mwina ake anthu amakudziwani nazo, koma zoti Limbani Chibwana ndi ndani kwenikweni, moyo wake weniweni wayenda motani, anabadwa liti, chani, adaphunzira kuti, anthu sakuzidziwa. Limbani Chibwana ndi ndani? Limbani Chibwana ndi mnyamata amene anabadwa mu banja la ana 4, atsikana awiri, anyamata awiri. Mnyamata viwe ndi wantalinso. Eh, ngwantalinso. Atsikana awo Atsikanaso matholo, kulibeko amene anayithawa. Aliyense anakumana nayo. Ine ndinabadwa mchaka cha 1987 pa 3 March. Mu nthawi imene mukunena zoti 2002 munayamba kundimva, ndinayamba kuyimba ndili wang'ono, of course ndili ku school, chifukwa bambo anga anandipanga inspire kwambiri mu music. Bambo anga ankayimba gitara, ndi akamayimba gitara ndimakhala ndi chidwi kwambiri. Bambo anga was a police officer, koma akaweruka kuntchito amatenga gitara ndikumayimba box guitar, ndi ndimakhala ndi chidwi. Then anayamba kundiphunzitsa gitara ija, so ndinakula mmoyo wa music. Ndi ataona ndi chidwi kwambiri, anandiguliraso piano ndikumayimba ku nyumba. So mmene nali ku secondary, when I was in form 2, ndinajambuladi nyimbo kalekale 2002. Ndilinso form 2, ndinajambula nyimbo imene inkaiti "Dziko Lilibe Mwini" ngati single ku Baptist Media Center ndi Ndi Pastor Asamani. Grace Amani. Ulendo unayambira pamenepo, nkumayimba ndithu, kumachita zoyimbazi mpaka na nkumafikapo kuti nditalemba MSCE, ndinaganiza zoti ndingoyambapo kumachita za zoyimbazi, nkumapitiliza mpaka nkumaphunzira kujambula nyimbo, mpaka zina zonsezo, mpaka na nkumafika kuti nkumajambula, nkukhala ndi ma studios. Kujambula nyimbo, musanafike poti mwakhala ndi studio yanu, adakuphunzitsa ndi ndani? Kujambula nyimbo, ineyo mwachidule ndikhoza kungonena kuti music, chifukwa ndinkadziwa ndipo ndimadziwa kuti ndidzayimba moyo wanga wonse, sindimadulira. Ndiye ndinkaphunzira zinthu malo osiyanasiyana kwambiri. Kwa Samani, atandiona kuti ndili ndi luso, amandipasa ndithunso mpata omapanga tizinthu tina ndekha, monga kuyimba ndekha tima keyboard, chifukwa amaona ndimakhala ndi ma ideas ambiri, mpaka pamene ndinafika poti ndikuzakumana ndi Ralph Ching'amba, ndi amene no anandipasa no ma lessons ambiri okhuza production, ndikukhala ngati producer okhazikika, mwachidule, yeah. Nde zoyimbayimbazi zimaoneka ngati kuti nditi ndi mbali yanu. Kukhala producer ndi kukhala woyimba, mbali yanu ndi iti makamaka? Ndikufunsa izizi chifukwa chonena kuti mwina anthu amene amaonera TTV komanso anthu amene amamvera wailesi ya Times, akamva kuti Limbani Chibwana watulutsa nyimbo, pamatenganso chinthawi, zaka zambiri, kuti Limbani Chibwana abwerenso ndi atulutsenso nyimbo nyimbo zomvera zina. kapena nyimbo zoonera. Koma kumbali yoti kuti kwajambulidwa nyimbo, wajambula Limbani Chibwana, nde zimamveka kwambiri. So Limbani Chibwana mbali yake yeniyeni nditiyo? Ndi producer, ndi musician? Okay, mbali yake yeniyeni ya Limbani Chibwana ndi musician. Uproducer unabwera Limbani atayamba kale kuimba. Nde ndi chifukwa chani ino tsopano ku music funso linali ladala? Ine ndimadziwa, koma linali funso ndithu ladala kwambiri, ncholinga choti omveranso mwina amvetsetse amve nawo, bwinobwino adziwe kuti chimachitika ndi zinthu chani. zimakhala bwanji. Mmene Now, ndanenera. why is it kuti no zikukhala ngati kuti ku production kumene mmakupatsa nthawi kusiyana ndi ku music, kapena chifukwa choti? Music simulipidwa nzanu zomwe. Uproducer umakhala kuti mulipidwa, ndi maona kuti ndibwino tidye ndalama, luso lathu tilike kumbali. No, even kuimba konso timalipidwa. Pali njira zimene music imalipirira. Iya, kwa mukamajambula simulipidwa. Chabwino. Imabwera mochedwa, imabwera malipiro amabwera mochedwa. mochedwa. Chabwino. Ndiye ndiyankhe chonchi: china chilichonse ukamachichita, umachita ngati investment. Ineyo music ndinapanga ndipo ndidzapanga invest. So njira yomwe ndinagwiritsa ntchito podziwa kufuna kudziwa kujambula nyimbo poyambirirapo sichinali choti ndizidzajambula munthu, chinali choti ndizidzajambula nyimbo zanga. And at the same time ndimati ndikaona mmene ndimachitira mbuyomo, sizimandifika pomwe ndimaganiza kuti nyimbo zangazi ndikazijambula zidzimveka chonchi, kufikira pamene anthu amandipanga encourage, "Ah, ujambula bwino, uzipanga chonchi." Kana kumaona kuti anthu akuluakulu ena ayamba kumapanga cooperate ndi ajambulire nyimbo zawo. Now mu nthawi yokuti ndikupanga zimenezi, ndikuphunzira zimenezi, si nthawi yoti ndingamaphatikize kuti ndichite zinthu ziwiri nthawi imodzi. Kwambiri m'mbuyomu ndinakhaladi ndimatulutsadi nyimbo modukizadukiza, chifukwa ndimafuna ndithu ndikhale ndi knowledge yabwino ya kujambula nyimbo, komanso at the same time ndimapanga invest mwang'ono wanga Viwe kuti tikhale ndi ma studios abwino okuti anthu akhoza omadalira kuti anyamata awo amagwira bwino ntchito. Currently panopono dziwani ndithu Ndikuona ndikutaya. Mwaluza make titu Skeffa wakusiyani lwajambula ndi Viwe kwambiri. Yes, kuteko zimenezo zimene ndinkafuna. So Viwe anali wang'ono. Mu nthawi imene ineyo ndinakati ndinene kuti ine ndizingojambula kwambiri, Viwe sanakadziwa ntchito. So I invested mwa Viwe mwadala. Mutati muone iniyo, kuyambira 2017 kufika chaka chathachi 2020, sinajambule mwa serious kwambiri. Anthu onse amene majambula, achina Skeffa ndi ena ambiri akuluakulu, ndinamusiyira mwana uja kuti no ndikhale ngati ndamgulitsa, komanso mmene unenera ndinapanga invest mwa iyeyo. Andi Komanso panoponso nkhani ina ndikamaja ndikumamutenga iye uja, ndikugwira naye ntchito limodzi. Komanso iye akamajambula pena kukuonetsani za nyuwaniro. Ndi choncho. Nanga mwaona. Achikale. Ndithu ndithu, bwana Fungayi. Okay. Ya, ndikhulupirira omvera amvetsetsa, komanso amene amatsatira TTV amvetsetsa bwinobwino kuti kodi chimene chimachititsa maziya amenewa makamaka ndi chani. Koma panopo, kuyambira pano kupita chitsogolo, palibenso ziya, and nthawi yanga yambiri panopo ndiye ndi ku music, moti apapanso tikupanga form band imene tizikhala tikupanga nayo perform kupita kutsogolo ngati full time band ndithu. Tikamachoka ku break iku, ndifuna kuti timvetsetse nkhani ya bandiyo, chifukwa ndimafuna ndifunse nkhani yokhudzana ndi Anthu Ambiri Band. Ndimatsatira tu zinthuzi kwambiri. Mazitsata, Nde ndifuna kuti timvetsenso nkhani imene ya Anthu Ambiri Band. Chimbali chimene munatulutsa, mpaka munatulutsa ma music videos pansi pa Anthu Ambiri project imeneyi, koma zioneka kuti zinthuzo sizinadyere. Ndikuona ngati kuti tisanapite mkatikati mwa nkhanizi, tipumulire kaye pang'ono. Ndiye Limbani, ndamva kuti mwatulutsa nyimbo tu ya tsopano, zatsopano zingapo. Zatsopano, yes. Titasewera nyimbo yanji apapa kuti mwina mwake tione kuti kabreak kakakhale ngati kuti kayendako bwino? Oye, zona ya tatulutsadi nyimbo zatsopano mchaka chimenechi cha 2021. Ndiye pakali pano titayamba ndi Tasaina, kuti anthu aonere kaye Tasaina imene ili nyimbo yatsopano imene tatulutsa. Kodi mmesa munaliya motinuyo chilengedwe cha Yawe, ana a Abrahamu inuyo, kupembedza kwathu kwelo lake ndilimoti kusangalatsa Mbuye. Ndikumva mfuwu kuchokera kuseri kwa tambo lilili dziko. Akristu na Silamu kumenyana, kusankana, kuphana, nkhani za zipembedzo. Dziwa mpingo sudzapulumutsa mwana wa munthu tsiku lomaliza, koma mdima ndi ntchito zake. Lekani kumenyana, siyani kuphana, siyani kulimbana, tigwirane manja, tiyimbe nyimbo imodzi kuti tasaina Akristu ndi Asilamu kujeza zangu, kuyambana, kumenyana, tonse Arome ndi Azungu. Kuteza kukangana za mundale Tonse Akristu ndasilamu Kachibale Tasaina Tasaina Tasainira. Ndi chidwi kwambiri ndi nyimbo imene ya Tasaina. Tisanakambe nkhani yakhudzana ndi za band. Cholinga chenicheni chinecho nati mafuna mpereke uthenga otani, chifukwa ineyo pongoimvera ngati munthu utete ndinaona kuti pakatipo panakhala ngati panachitika timipungwepungwe tambirimbiri makamaka omachinga uko sukulu za Katholiki, sukulu za Anglikani, panakhala ngati panachitika timipungwepungwe timene sindili pano kuti ndiweruze kapena kuti ndinene lola kwa ndani kapena amene sanalakwe ndani, koma zikuoneka kuti panali nkhani ndithu zazikulu. Sindikudziwa nyimbo imeneyi ikuchokera pa nkhani zimenezo kapena ikuchokeranso mbuyomu kwambiri, ikuchoka pati? Nyimbo imeneyi mwachidule ndiyokuti ine ndinayang'ana kwambiri zinthu zambiri zomwe zakhala zikuchitika mu zaka zimenezi, siyongokhuza ndi ma incidents amene achitika pakati okhawa, koma mdziko muno inu ndine ndi mboni kuti mwakhala mukuchitika ndithu mipungwepungwe yambiri mbali zonse, kumipingo, kundale, kumabanja ndi zina zambiri zakhala zikuchitika eti. Nde pakhala pakuchitika zinthu zina zimaoneka ngati ndi ma solution, koma sali ma solution, zimabweretsa udani, kuyambana, kumenyana. Nde ineyo nyimbo zanga ndikamayimba ndimakamba positive message, uthenga wabwino. Uthenga wabwino umayenera kuti uzipita mbali zonse. So nyimbo imene ya Tasaina ikungopitiriza ulendo wanga okamba nkhani zabwino zokhuza chikhalidwe chathu kuti anthu tikhale okondana monga ana a Mulungu. So mukhoza kumva kuti mmene muno makambamo za mitundu, za kusakondana, kuwukirana kwa mitundu, kuwukirana kwa zipani, kuwukirana kwa mipingo eti. Ndingangokonda Malawi atakhala mmene ife timamutchulira kuti home heart of Africa, wamtendere basi. Nde nkhani za bandizi tiyambire pamene papa kuti munali mmodzi mwa maband members a Anthu Ambiri Band, and pansi pa Anthu Ambiri Project tinazaonapo ndithu chimbale chotchedwa Ndamasulidwa. Ndamasulidwa. Munatchuka nayo kwambiri nyimbo imene ija, mwinanso kuposa nyimbo zambiri zimene mwakhala mukuyimba. Koma project imene ija ikuoneka kuti idangotherapo mpaja, chimbalenso zoti kuti chatuluka sizinachitooneka bwinobwino, koma chilipo. Anthu akachifuna amachipeza. Koma sizinathe bwinobwino. Sindikuti panali mikangano, koma what really happened? Okay, Anthu Ambiri Project inali ngati ndingaitchule record label, ndingaitchule kuti I don't know, koma anali ngati company imene inkapanga sign oyimba kwambiri nde and anali anthu oti kuti ndi ambiri zawo, chifukwa machedwa Anthu Ambiri. Yes, sure. Panali ma project mpaka na ndithu tinamva kuti Mirera Nkhoma mu studio, koma mpaka na pano project imeneyo kudakalibe. Okay, mwachidule zimenso ndimakamba zija zoti pali anthu ena tikamapanga music timayipanga kuti ndi chinthu chokuti ngati ntchito yathu, zimene timapanga eri. So awo anthu ambiri anandipanga ineyo invite kuti, because ine sinadulirepo, sinambe ndakapempha promotion pena pake kupita ngati mmene amachitira kuti mbuyomu. Sindikunyoza, koma ndikufuna kunena chilungamo kuti mmene ine ndilili kuti ngati kwa bwana Defao, ndimafuna nditulutse nyimbo ndiye mundipange promote, bwana Ali Music, no, sinapange chifukwa ndimadziwa kuti sindikuyenera kudulira. Mungochitira zinthu zabwino, zabwino salozerana. Yes. Nde chimene chinachitika, anthu ambiri anandipanga invite kuti ase tiye tigwire nawe ntchito, ukuoneka kuti uli ndi luso, nyimbo zako ndi zabwino. Ndiye tinasainirana contract, then tinapanga project, najambula album ija. Nthawi imene ija nkuti OG sali chakumapetopero, of course, komabe alipo asanatheseseretu. Then nthawi imene ija anthu amakhulupirira kuti music ichite bwino ndiye kuti mukagulitsa kwa OG kuja, then muziyenda chitsogolo, izipitirira project. Anayipanga promote album ija, inafika pansika kwa OG, anatitenga 5000 copies koyamba, ulendo wina anazatitenga 8000 copies. Tili mkati nomodikirira kuti atitengenso ma copies ena ochuluka, napeza kuti OG aja kaye kugula music. Nde kampani ija inali yokuti ino ikudikirirabe kuti at least ka source kakamabwera uku kazipangidwanso invest uku. So it was more or less frustrated just because anaona kuti soti kulowera effort imene anapangapo invest inali yambiri compared to Not necessarily, not necessarily, koma kuti ndikungoona ngati. Anangogwa ulesi chifukwa iwo target yawo inali yakunsika kwawo Gisa uja. Anaganiza kuti no, okay, chabwino, ife tapanga invest izi, izi zinde album ikuoneka ili kuchita bwino, anthu akugula, koma at the same time nangati kapezeka kuti tipitirizebe mwina kumapanga promote album, mwina awawa sasegulaso ngati mmene zinachitikira. And ifeyo we do not have any other distributing point. Yes, komano honestly ndi anthu oti tinagwira ntchito bwino, timakhalanso bwino, timacheza bwino, china chilichonse nchabwinobwino, koma project ija inakhala ngati yapangidwa freeze pamene paja, kuti anangondiwuzano kuti ase iweyo ukhoza kumapitirizano ndi zinazo. So mukanena za bandi ya anthu ambiri, ine sindinali membala wa anthu ambiri bandi. Sindinakhalepo membala wa anthu ambiri bandi, sindinayimbekonso anthu ambiri bandi. Inaliyo kuti tikakhala kuti album ija ikupitirira, ngati tifuna kupanga launch kusogoloko, ndi inakagwiritsa ntchito anthu ambiri bandi. Koma anthu ambiri bandi inali ku Balaka, kuchoka ku Balaka inapita ku Lilongwe, kunali ma members amene anali mmenemo, koma ine sindinayimbeko anthu ambiri bandi, sure. Chabwino, nde kutsogolo kumuti bandi zikukhala bwanji? Ya, pali zinthu ziwiri zimene zikuchitika. Ife studio yathu imatchedwa kuti CL Touch Studios. Now pali bandi imene tinayipanga kale imatchedwa kuti CL, yomwe timabakira ma artist athu, kaya mwina afuna kupanga launch, kaya afuna kupanga yani ndi zina zotero, ma functions osiyanasiyana, imankanimba kuwathandiza anthu amene aja. Bandi imeneyi timayigwiritsa panoponso tikumayigwiritsanso ntchito ngati yokuti tikhoza kukayimba nayo kwina kulikonse. At the same time, Billy Kaunda ndi munthu woti ndi amene ndayimba naye nthawi yayitali. Mukudziwa inu kuti ndayimbako mabandi ambiri akuluakulu, komano bandi imene ndinakhalitsa kwambiri inali ya Billy, Armageddon Band. Nde Billy panopo ndi munthu wa busy, inu ndine tikudziwa zimenezo, ali nzambiri zochita, koma at the same time amayimbabe. Ndeno anandiuza kuti currently ukhoza kutenga bandi ngati band leader, Armageddon Band. Ah, chabwino. Uziyipitiriza, muyipange solid brand, ikhale panopo. Ineyo mukandifuna kuti ndikakuthandizireni ma shows amene mungafune, ndizipezeka, koma osati kuti ineyo ndikhala ngati main performer. Ineyo ndi amene limbani, ineyo ndi amene ndili ngati no main performer wa Armageddon Band. Komwe ndithu tipanganso cooperate so ma guys ena amene tikuona kuti ndabwino mu chaka chimenechi cha 2021. Kanthawi kakhala ngati kuti kakupita. Koma sikakuchita bwino. Nthawi nkhani yokhudzana ndi mpingo, muli mpingo uti ya bwana? Ine ndine wa Katholiki. Sure. Nthawi yako ukakhala kuti mwina muli free, simuli mu studio, simukuyimba, simuli ku chakumwa? Ah, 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 mwarani wodi ife ndiyachali chiru taliro apo, so mupita nayo kuti nkhani. Nthawi yako umayipanga spend bwanji ukakhala kuti sukupanga china chilichonse chokhudzana ndi ma career amene tatchulawa ya music komanso mwina production imene? Ineyo amene Fungayi, ndikuuze chilungamo, munthu ne sindimakonda zinthu zambiri, sindikonda kuyenda, sindikonda kuti kucheza, sikuti kapena ndi mwadala kapena mwamatama, no, koma kuti ndinyamuke ningopita kwa Fungayi ngakhale pasi tidzikacheza, sindimatha. Kumapita umakacheza anthu mpaka na kuntchito, anthu amapita ukacheza anthu ati kuntchito. Sindimatha. Mama basi no kukamasonkhedwa mmemo munsonkhera. Ayi, sindimatha zimenezi. Chabwino. Ineyo nthawi yanga ambiri mangondo ngokhala padeni. Ndikakhala kuti sindikujambula basi, ndiye kuti ndikhoza kukhala padeni, mwina kumangoonera ma TV, Times TV ndi ma movies ndi zina zotero. So you spend your time kwambiri kuoneranso ma movie kutero? Yeah. Ma movie ake amtundu uti? Paja kuli zankhondo, zachikondi, ma Nigerian nkhani zawo zitalizitali. Kwambiri ndi Enanso mpaka akuluakulu amaonera makatuni. Ayi. Muli mbali? Kumeko ndiye kuwulukira. Aya, musatero. Ine ndimakonda kwambiri koma ma Nigerian movies. Ndimakonda kwambiri, amangondisangalatsa amuna tinkhani tawo. Mumakhala maphunziro kumapeto kwa zonse. Yeah, sure. Aku America ndi kwina akuso timaonera tizigogodo tijaso pena timachosa ka stress. Osati ndinokonda ndeweya? Ayi, sinapangeponso. Oh. Sinapangepolo imodzi. Sure. Chabwino, nde ku music kumamusirira ndani? Ku Malawi, kunja? Onse konse. Ah, ndiye ndingotchula tu wakunja tu fanda amene Aya, chifukwa chani? Yeah, ku Malawi kunoko ndi ambiri. Chifukwa chokuti Chabwino, timamvera. Tchulani kunjako, tchulani Nditchule kunjako. kunja. Grams Morgan wamoyo. Grams Morgan. Wopita Lucky Dube. Ndi Grams Morgan wamoyo. Yeah, sure. Oh, nchifukwa chake zimaoneka kuti music umati tikamamvetsera pamamveka ndithu Tuma elements ma elements a Grams, ma elements inso a Lucky Lucky Dube Dube, pamene paja choncho. Ndi amene anandiphunzitsa kuyimba anthu. Luso lilipo, koma ndikuzisankhira kuti kodi ndidzimba ziti, ndinasankha kuma. Ndimatengera zina mwa zimene anthu, chifukwa ndinakuonda chilichonse chimene Lucky Dube anachita, ndipo ndimakonda chilichonse chimene Grams amachita. Sinapezerepo mistake olo atakhala kuti nyimboyo inu mukuyenera kuti koma iye anatere, koma ineyo ndimangoona kuti mundinamize fa, ndimangomva kukoma basi. Nyimbo za Lucky Dube zonse, nyimbo za Grams zonse, lifestyle yawo, china chilichonse chawo. Anthu atakhala kuti akuyitanani kunyumba kwawo, akukonzereni chani makamaka? Ineyo ndimakonda chipisi ndi nkhuku. Maine. Ndithu. Kodi ndimakonda paja chips. Kumudzi nkuti? Kuntcheu. Yazumveka. So ndeti ndinu angoni? Tizero. So ngodya zija zilipo, kodi amati zingati? Imodzi ija silitenga koma. Iti? Iyi imene yamati pambali pali kachani ka soja anati. Oh, imene ija silitenga. So ya nyama, mowa, Eh, imene iyi yamoyo pali four. Yamoyo ibe koma sikwenikweni. Sikwenikweni. Ndewu. Ah, imene ija ya. Oh, ndeti Paja ndanena kale kuti mutenga kwambiri ziwiri. Tingotero. Ya nyama ndi Ya nyamayo. kabota kapang'ono. Ah, nyama ikoma. Kabota pang'ono, simwati pang'ono, koma ndewu osati ndi kwenikweni. kaja kali pambali kaja. Ya, zimezi ija ya. Okay. Zimezi ya. Chabwino. Sure, munthu mkulu. Mwina mawu otsiriza kutsogoloku, 2021 wafika uyu, panali wochuluka kwambiri, anthu ayembekeze zotani? Ineyo ndiwauza Malawi kuti limbani wawo woyimba, osati ojambula. Ojambula ndi wawo woyimba, amene amayimba ndiye ndi limbani wawo. Koma kwa audience imene imakonda nyimbo zanga kumvera, chaka chinochi ayembekezere zinthu zambiri, chifukwa tili ndi nyimbo zambiri zomwe tikufuna tili apatse mothandizidwa ndi manager wanga watsopano. Panopono ndili ndi manager tsopano. I'm happy to say this. Bolatu. Amene ndi Daliso Sato. Bola. Mwachidule timati Danta monyadira. Bola, chifukwa zimaoneka ngati mwina kufa kupanga chinanso management kusizimayenda. Chinanso chinali chimene chocho. Ndiye manager wanga ndi munthu wabwino kwambiri. Timamvesetsana, tili ngati mongazi chimwene, timacheza ngati ma friends, palibe zoti bwana or whatever, timacheza ngati friends. Ndi pali ma projects ambiri. Iyi tikuijambula kuti ndi DVD. Panopo tili ndi nyimbo 4 zimene tajambula. Mundipatse, tasaina, wa responsibility, ndikudalira iwe, ndi zina zimenenso tikupanga. Ndi koma tipanga launch ndithu DVD imeneyi tikamaliza, koma tikajambula ina iliyonse tizitulutsa ndithu kuti anthu aziyipeza. Nyimbo zipanopo zili pena paliponse, anthu akuzipeza ma website osiyanasiyana. Chabwino. Ndithu bwana. Ndisanakhale ngati kuti ndabambatira zonse kutsanzika bwinobwino, ndikuona ngati kuti ka 1 minute kokha, tingolawako ka wa responsibility kakuti zikukhala bwanji. Ya, zikomo kwambiri. What responsibility? What responsibility? Onena kumanena saka ndiye zapita sakugeza banja kutonjani misiku yake yonse anabadwa nayo inapeza mabanja yewatani uyu chomwe munaiwala inu mbuye ndi wantawi sakufananiza nyengo tulosirelo inu lelo mundiuza chani poni ndikulowa mbanja losiririka lokoma yeziko mwinu lelo wandiyaka mbuye onipasa wa chikondi akunimvesa kukoma uye mitiziko mwinu inuyo simuchedwa simfulumira nthawi yangu kwana uye mitiziko mwinu. What responsibility, mamuna? What responsibility? What responsibility? Uyeziko mwinu. What responsibility? What responsibility? What responsibility? Ilawe kukoma kwa banja inu. Vuto lili moyo uno matamangira kuweruza timayamba kupeza sanatafune ife ukapeza chituma msanga sindiye kuti ndichokalitsa. Easy come, easy go, imau makangani ya chikondi yofuna kumvetsetsa bwino musatamange musabwizipa njomba inu lero. Simuchedwa, simfulumira, nthawi yangokwana uye ndizikomo. One responsibility, mamuna. One responsibility, one responsibility, uye zikomo. One responsibility, one responsibility, one responsibility, nilawe kukoma kwa banja ine. Musiye kuweruza, musiye kuweruza, ndapeza one responsibility, ndapeza, ndampeza, ndampeza one responsibility, mamuna, mamuna. Lero wandiyanka mbuye, kunipasa wa chikondi, akundimvesa kukoma, uye nditizikomo. Inuyo simuchedwa, simfulumira, nthawi yangokwana uye nditizikomo. One responsibility, mamuna. One responsibility, one responsibility, uye zikomo. One responsibility, one responsibility, one responsibility, nilawe kukoma kwa banja. Limbani Chibwana. Ine munthu wamkulu. Ndathokoza kwambiri kuti tinali limodzi program. Inenso ndikunyadireni. Nthawi ina tikadzafunaninso mudzabwere, koma mwina sidzakhala tikudziweni, sinanga anthu akudziwani kale, koma mwina tidzafunani. Komabe azatidziwenso mwa nthawi imeneyo. Momwe nthawi imeneyo achabwera. Sure, munthu wamkulu. Ndathokoza. Inenso ndayamika kwambiri. Mwadzimvera nokha, ameneyo ndi mlendo amene ndinakubweretserani msabata ino. Sabata yamawa tidzabwerenso ndi wina. Chimene tingangokupemphani nchonati mupitirizebe kutsatira program imeneyi, komanso mupitirize kutsatira mapulogalamu ozuna zedi amene Times imakukonzerani nthawi zonse. Ine nanga dzina Fungai Mutsinze. Mwakoma nonse, zimatha. Ule mundima tamando. Ndekha.